Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti eto o Dduw am y fraint yma cael dod gerdd y fron ac yn dod nid trwy ein hymdrechion, ein gweithredoedd, ni yn hunan, ond ni'n dod trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly ni'n cyflwyno'r oedfa yma i ddofal di bendithia ein hamser nawr, ni'n gofyn i ti weithio neu'n plith, lle bynnag yr ydym yn gwrando, yn addoli di, yn gofyn i ti o Dduw i ddod lawr ein plith, i dywallt ysbryd arno. Mi ni'n gwybod mai dyna yw yr unig ateb yn y dyddiau tywyll yma i ti i ymweld ath blant unwaith eto. Tyrd, gweithio'n rymus yn ein plith. Diogelan hamser nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddarllen o'r efengil yn ôl Mathew, penod 11 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Penod 11 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. A bu pan orffennodd yr Iesu o'r chymyn i'w 12 disgybl, fe aeth oddi yno i ddysgu ac i bregethu yn ei dinasoedd hwy. A Ioan, pan glybu yn y carchar weithredoedd Crist, wedi danfon 2 o'i ddisgyblion, a ddywedodd wrtho, ait ydi yw'r hwn sydd yn dyfod a'i un arall yr ydym yn ei ddisgwyl. A'r Iesu atebodd ac y ddywedodd wrthynt, ewch a mynegwch i Ioan y pethau a glywch ac a welwch. Mae'r deillion yn gweled eilwaith, a'r cloffion yn rhodio, a'r cleifion gwahanol wedi ei glanhau, a'r byddariaid yn clywed, mae'r meirw yn cyfodi, a'r tlodion yn cael pregethu yr efengil iddynt. A dedwydd yw'r hwn, ni rwystrir ynof fi. A bydde bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Gadewch i ni edrych ar y rhan honno o'r ysgrythyr Mathew penod 11 ar chweched adnod, a dedwydd yw'r hwn, ni rwystrir ynof fi. Nawr, i ni yn gwybod i Ioan fedyddiwr gael ei garcharu. I ni'n gallu darllen yn gwahanol rhannau o'r efengil yn ôl Mathew, yn y 4edd benod ar 12 adnod, a phan glybu'r Iesu draddodi Ioan, fe aeth i Galilea, pan rhoddwyd yn y ddalfa. Ac i ni'n gwybod i hyn ddigwydd gan Ioan fedyddiwr siarad yn erbyn Herod. I ni'n darllen yn Mathew 14 adnod 3. Canis Herod a ddaliasau Ioan ac a'i rhwymasau ac a'i dodasau yng ngharchar o blegyd Herodias, gwraig Philip, ei frawd ef. A'r holl hanes honno wedi ffyrnigio Herod ac felly wedi carcharu Ioan fedyddiwr. Ac roedd yn y carchar tua 5 milltir i'r dwyrain o'r môr marw, ac fel y gellir dychmygu, doedd y carchar y dyddiau hynny ddim yn lle cysurus. Roedd yn brofiad anodd, amleserus, poenus, oer, tywyll. Ond serch hyn, roedd gan Ioan fedyddiwr hawl i dderbyn ymwelwyr, ac ar un o'r adegau hynny pan dath ymwelwyr i'w weld e. Trwy'r ymwelwyr hynny byddai wedi clywed am y digwyddiadau y mywyd yr Iesu. Hynny yw wedi cael clywed chydig bach o hanes gweinidogaeth yr Iesu a gweithredoedd gwirthiol oedd yn digwydd, ac felly mi fyddai Ioan wedi cael clywed am hyn. Ac felly mae'n anfon rhai o'i ddisgyblion ei hun i ymholi ymhellach. Ni'n darllen hynny yn yr ail adnod. A Ioan, pan glybu yn y carchar weithredoedd Crist, wedi danfon 2 o'i ddisgyblion. Ac o feddwl i fod mewn sefyllfa anodd, unig, poenus, oer, mewn carchar na fydde gyda llawer o bethau i'w gysuro, ac yna yn cael clywed newyddion calanogol. A dyna chi brofiad bydde hynny. Mi fydde y dyn da yma, y gŵr diwiol yma, wedi llawenhau o gael clywed y newyddion yma. Ac o felly am gael newyddion tebyg yn y dyddiau ni'n byw ynddi. Pob un ohono ni'n byw yn y dyddiau tywyll yma, ac efallai rhai a'i hamgylchiadau yn anoddach nag eraill, ac onid yw e'n braf pan i chi'n cael rhyw newyddion sydd yn codi calon, ac yn enwedig i'r diwiol, i'r ysbrydol, i Gristnogion sydd yn rhodio fel ag y maen nhw, i gael clywed rhyw newyddion, bod na rhyw oleuni mewn rhyw rhan o'r wlad, falle bod na rhywun ni'n nabod wedi dod i gredu, neu falle bod ni'n clywed am rhyw gapel lle mae yna rhyw waith yn cychwyn. Nid yr gwaith modern yma, lle chi'n clywed am bethau eitha bydol a niferoedd yn dod, tyrfaoedd yn dod oherwydd bod na rhyw adloniant arbennig, nid felly, ond cael clywed bod na rhyw waith dwfn, ysbrydol,
gwaith o sancteiddrwydd yn mynd ymlaen, gwir achubiaeth. I ni'n clywed llawer yn dydyn o dro i dro, ni'n clywed am beth yn digwydd, mae'r hanner o'r byd. Ac ambell rhaid i chi'n falch i gael clywed bod yna rhyw sôn am waith Cristnogol. Ac yna i chi'n gofyn, a yw hwn yn waith o ddifri? Dyna beth ni eisiau clywed. Ni eisiau clywed bod yna rhyw brofesi'n digwydd a bod yna rhyw droi at Cristnogaeth. Achos dydy hwnna ddim yn achub enaid. Be ni eisiau gwybod yw bod yn waith achubol o ddifri ac wedyn mae'n achos i lawenhau. Ac felly pan ni'n cael clywed rhyw newyddion, ni'n teimlo, wel, mae'r holl arwyddion fan hyn. Mae'r gwaith yma'n rhywbeth o ddiw. Mae'n bir, mae'n lan, mae'n sanctaidd, mae'n ymwahaniad o'r byd. Mae'r holl beth yma, mae'n arwyddion, mae gwaith yr ysbryd glân yw, byddai ffrwythau'r ysbryd i'w weld ar waith. Ac mae Crist yn cael ei ogoneddu. Pan i chi'n clywed am bethau felly, mae yna le i lawenhau. A dwi'n siŵr bod tebyg fyddai Ioan wedi cael y profiad yma yn y carchar mewn carchar tywyll di go iawn. Ac yna i gael clywed fod yna weithredoedd gwirthiol yn digwydd gan yr arglwydd Iesu Grist. Wel, gyda chi ni symud yn gyntaf at y cwestiwn pwysig sy'n cael ei ofyn ac yna cadarnhad eglur ac yna'n drydydd yn olaf cofleidio Crist. Cwestiwn pwysig, cadarnhad eglur a cofleidio Crist. Wel, yn gyntaf, y cwestiwn yma, drydydd adnod a ddywedodd wrtho. Ai tydi yw'r hwn sydd yn dyfod? A un arall yr ydym yn ei ddisgwyl? Nawr, o feddwl am y sefyllfa wynebod dilynwyr yr Iesu bryd hynny. Mi fydde llawer wedi clywed am yr addewid, y mwyafrif os nad yn sicr pob un. Yr addewid yn yr Hen Testament o'r Meseia. Mab Duw yn dod lawr i'r byd ac i rodio gyda dynion. Mi fydde'r Iddewon yn sicr i chi wedi cael clywed. Y Phariseaid a'r ysgrifenyddion a disgyblion yr Iesu hefyd, y dilynwyr yr Iesu hefyd. A mi fydde dilynwyr Ioan Fedyddwyr ar y pryd hynny hefyd wedi clywed ac yn disgwyl am ddyfodiad Meseia. Mi fydde nhw'n gwybod hynny. Ac fel y disgwyl, mi fydde disgwyliadau amrywiol o sut un y byddai'r Meseia yn ei dychymyg nhw. Yn gwybod yr ymwneud wedi ddarllen yn yr Hen Testament, yn gwybod beth fyddai tadau nhw wedi dweud wrthyn nhw cael ei magu a tyfu fyny, mi fydde fe'n rhan o'i bywyd nhw bod y Meseia i ddod. Roedden nhw'n gwybod bod ei ddod. Roedd yna ddisgwyl. Ond yn y pen, yn y meddwl, yn y dychymyg, mi fydde yna amrywiaeth siwr o fod. Sut un fydde fe bydde'r rhai siwr o fod i dychmygu, be bydde fe'n edrych, sut wyneb fydde fe ganddo fe, pa mor dal ac yn y blaen ar y lefel cnawdol hynny. Ond ni siŵr beth fydde'r rhai wedi bod yn dychmygu sut fath o berson, personoliaeth a sut fath o awdurdod fydde. Ym mha ffordd bydde fe'n cael ei arddangos. Yr holl proffwydolaethau, mi'n gwybod ni'n gallu dweud, ni'n darllen yr proffwydolaethau i gyd, y proffwyd i Eseia ac yn y blaen, a maen nhw'n creu darlun i chi, bron iawn i chi gallu deall, ond ni'n gwybod beth ddigwyddodd yn y Testament Newydd. Ond i'r rhain cyn dyfodiad Crist, mi fydden nhw wedi darllen hyn, ond yr holl proffwydolaethau, mi fydde, ac mae wedi cael ei ddangos yn ddigon clir, roedd na ddiffyg dealltwriaeth. Mi roedd na ddiffyg yn ei dealltwriaeth gan lawer o sut un fyddai yr Iesu, y Meseia. Roedd y disgwyliadau yn amrywio. Ond ar ei weitha, roedd disgwyl arweinydd pwerus, falle ar gefn ceffyl, gwleidydd o fri, milwr o fri, rhywun mawr cryf. Dyna math o beth mae'r byd eisiau ei weld. Rhywun sydd yn gorfforol gryf, yn feddyliol gryf, yn gallu fod yn gyfrwys yn ei feddwl, yn gwybod sut i arwain, gwybod sut i arwain i ymladd, gwybod sut i arwain yn economaidd, yn wleidyddol a'r holl beth yma. A dyna'r math efallai, a byddai amrywiaeth mawr o fewn hynny hefyd. Ac yna pan dath yr Iesu, mi fydda yna gryn dipyn o amheuaeth, ond mi fydda am hwn, am yr Iesu. Yn aml, mi fydda'r amheuon yma'n effeithio dilynwyr yr Iesu hyd yn oed. Mi fydda pob un wedi cael ei effeithio gan y disgwyliadau amrywiol a'r amheuaeth y gafodd ei osod am yr Iesu ei hun. Ac felly bydda sawl damcaniaeth
wedi cael ei rhoi pan ni'n darllen y cwestiwn yma, mae Ioan Fedyddiwr yn ei osod. Mae yna sawl damcaniaeth. Pam y rheswm tu ôl y cwestiwn? Pam y cwestiynu yma? Ai ti yw e? Ai ti yw yr un? Ai tydi yw'r hwn sydd yn dyfod? A un arall yr ydym yn ei ddysgu. Mae'n rhyfedd ond yw e, i ddyn diwio fel Ioan, ar y wyneb gyntaf, chi'n meddwl, pam nath e ofyn y cwestiwn yna? Ond cyn bod ni hyn o'n mentro ar ateb y cwestiwn, mae rhaid cofio'r cyd-destun hefyd. I'r rhai oedd yn y cyfnod yna a'r holl flynyddoedd blaenorol o'r disgwyliadau oedd am y Meseia, a'r disgwyliadau ffals oedd, a'r diffyg dealltwriaeth, a ddim y darlun llawn ganddyn nhw. Mae rhai yn meddwl gan i Ioan Fedyddiwr fod yn y carchar ac ar ôl tipyn falle yn y carchar wedi siomi nad oedd yr Iesu os yn Meseia wedi dod i'w ryddhau. Rhai yn dweud mae dyna oedd yr rheswm, falle bod yna elfen am bod yna eiliad bach o gwestiynu wedi dod mor dda ac i ni'n darllen yn nes ymlaen yn y benod hon sy'n mae'r Iesu yn disgrifio Ioan ac yn dweud pa mor arbennig oedd e. Ond efallai bod wedi cael eiliad felly, dyna be mae'r rhai'n dweud. Neu, gan iddo bwysleisio, gan i Ioan Fedyddiwr bwysleisio yn ei weinidogaeth yr agwedd o farn o'r Efengil, a'i fod wedi disgwyl hyn, falle yn edrych ar fywyd a gweinidogaeth yr Iesu ac yn meddwl yn y cyd-destun o'r farn fawr, dydd y farn, yn dod yn fwy agos nag yr oedd e. Ond yna, falle pan glywodd Ioan am weinidogaeth yr Iesu, am ei weithredoedd o drigaredd, efallai bod yn gofyn y cwestiwn yma yw gadarnhau ei hun. Yn y pwyslais oedd wedi bod yn ei roed am y farn ac yna trigaredd yn dod yn flaenllaw gyda'r Iesu a'r farn hefyd, ac efallai eisiau rhyw gadarnhad mae'r rhai yn dweud. Oedd yn gwybod mae Iesu oedd y Meseia, ond eisiau rhywun falle dod nôl a dweud wrtho fe i gadarnhau, dyna be mae'r rhai yn dweud, ond yn fwy tebygol. Anfonodd Ioan dau o'i ddisgyblion ei hun. Ac efallai mwyn nhw gofynnwyd y cwestiwn yma. Yr oedd Ioan yn gwybod pa mor deyrngar a ffyddlon oedd ei ddisgyblion iddo fe. Ac yna fod yr Iesu, bod nhw wedi gwynebu'r cyfnod yma, fod yr Iesu wedi dod ac yn denu mwy o ddilynwyr na Ioan ei hun. A falle ei bod nhw mor deyrngar iddo fe yn dechrau bod yn genfigennus o'r dilyniaeth gafodd yr Iesu. Ac nad oedden nhw'n derbyn yr Iesu fel y Meseia, a falle bod nhw'n gwrthod bod yna rhai yn gwrthod derbyn yr Iesu fel y Meseia. Falle'n gweld bod Ioan wedi dilyn y bywyd yma eithafol, yr ymprydio eithafol, yn byw yn yr anialwch. Ac falle y disgyblion Ioan yn amau ai'r Iesu oedd y Meseia, ac yn dyrchafu Ioan yn fwy, yn anghywir felly. Ac byddant yn cwestiynu felly, yn amheus yn anfodlon ei ddilyn yn lle dilyn Ioan Fedyddiwr. Falle dyna beth oedd. Falle yn amheus ni ddylen i ddilyn yr Iesu i ni yn ddilynwyr i Ioan Fedyddiwr. Ac felly yn bosib i Ioan Fedyddiwr anfon y ddau ddisgybl yma yn y gobaith y bydd yr hyn bydden nhw'n ei weld ac yn ei glywed yn help iddyn nhw. Ioan yn gwybod yn iawn. Hwn oedd y Meseia, ac am atgyfnerthu ffydd y disgyblion yma, am iddyn nhw i weld drostynt ei hun i gael profi o bresenoldeb Crist. Ioan yn gwybod yn debygol iawn byddai fywyd yn dod i ben yn fuan, roedd yn y carchar mewn lle peryglus iawn. Adnod 3, a ddywedodd wrtho, ai tydi yw'r hwn sydd yn dyfod, ai un arall yr ydym yn ei ddisgwyl. Dyna'r cwestiwn gofynnwyd gan y disgyblion Ioan Fedyddiwr. Efallai bod yna rai tebyg yn gwrando heddi. Yn gofyn y cwestiwn yma, mae'n gwestiwn pwysig ond yw e? Ai tydi yw'r hwn sydd yn dyfod, ai un arall yr ydym yn ei ddisgwyl, neu gallwn ni roi hwnna yn ein cyfnod ni. Ai ti oedd y Meseia Iesu? Ife ti yw mab Duw? Falle bod rhywun yn gofyn y cwestiwn yna ni. Falle mai dyna sydd ar gael o'n rhai sydd yn gwrando. Falle bod yna blant neu pobl ifanc yn rhan o deulu yn gwrando
Ac falle ddim eisiau gwrando, ond dyna ble i chi'n gorfod gwrando. Ac falle bod yr amheuon yma, falle bod y cwestiynau yma wedi dod. Fel falle oedd ar galonau dilynwyr Ioan Fedyddwyr. Falle roedd na lawer yn cwestiynu, ai ti yw y Meseia? Doedden nhw ddim yn siŵr ar y pryd. Ac dylanwad holl gymdeithas o'i cwmpas nhw, a'i gwreth nhw, a'i tadau nhw, a'r holl ddysgeidiaeth, a beth o'n nhw'n ei ddisgwyl. Ac yna mae'r Iesu'n dod mor wahanol i'r hyn roedden nhw'n ei ddisgwyl. Ac felly roedd yr amheuon yna. Falle bod yna rhywun mewn sefyllfa tebyg, ddim yn union rhywun peth wrth gwrs, ond rhywbeth tebyg, falle bod yna rhywun sy'n gwrando yn cwestiynu, ai hwn, ai'r Iesu yw mab Duw, i fe oedd mab Duw. Neu falle mewn ffordd arall, ai'r efengil yw'r unig ffordd at Duw. Falle bod chi'n gofyn yn y ffordd yna, bod cwestiwn tebyg, ai dyma'r gwir grefydd. Falle bod yna rhai'n clywed bod yna gymaint o grefyddau o gwmpas. Ond chi'n honni mai chi yw'r gwir grefydd, chi'n honni mai chi yw'r unig ffordd. Ond sut ni'n gwybod falle bod rhywun yn dweud? Ac chi'n gofyn y cwestiwn, chi ddim yn siŵr, mae'n amheuon, mae dylanwad cymdeithas yn dod drosoch chi. Yr holl angrediniaeth sydd yn chwyrlio o'ch cwmpas. Yr holl ddryswch crefydd yn dod â syniadau amrywiol, ond ydyw yna wir, crefydd yr byd gyda llawer o syniadau amrywiol. Ac yna chi'n clywed pobl Cristnogol, mae'n ofnadwy ddefnyddio'r term yna, ond pobl Cristnogol yn dweud, wel mae gan bob crefydd rhywbeth i'w gynnig, dyna be mae rhai pobl, ac yna chi'n clywed nhw'n dweud y fath beth, ac chi'n meddwl beth, a mae'n ddryswch yn dweud, mae'n peri dryswch i chi. Ac chi ddim yn gwybod, sut i chi'n gallu dweud bod chi'n iawn? Ac falle'n gwrando ar bregeth fel hon, neges fel hon, ac yn clywed ni'n dweud, rhywun falle tebyg mewn capel arall, neu roedfa hon, neu rhywbeth tebyg i hon. Mae'n disgrifio'r pethau yma fel mater o ffaith, nid mater o farn, nid mater o, wel, ein tuedd ni yw credu hyn, ond ni'n dweud fel hyn ag y mae e. Ac chi'n clywed ni'n dweud hyn, falle sil ar ôl sil. Ac chi'n meddwl, wel, chi braidd yn eithafol fyna, chi'n dweud, chi'n gwybod a fod pawb arall yn anghywir. A falle bod chi ddim yn siŵr. A clywed rwy'n dweud, mae dyma'r ffordd, yr unig ffordd. A chi'n clywed ni'n dyfynnu'r Iesu'n dweud, mae fe yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. A does dim yn gallu cyrraedd y tad, ond trwy fi. Mae fe yw'r unig ffordd. Ac chi'n clywed ni'n dweud na, chi'n dweud, wel, sut gall hynny fod? Sut i chi'n gwybod? A falle mae dyna math o gwestiwn ni, ac falle dyna beth o dilynwyr Ioan Fedyddwyr. Wedi bod yn deyrngar i Ioan ac yn gweld yr Iesu'n dod ac yn gwybod bod Ioan yn rhagflaenydd yr Iesu ac yn sôn am y Meseia. Ond dwi'n dweud, ai ti yw e? Ac falle bod yr elfen honno amheuaeth gan rhywun sy'n gwrando ac chi ddim yn siŵr a chi'n clywed ni fan hyn yn dweud, hon yw'r ffordd. Ond chi ddim yn siŵr. Mae'n anodd yn diwe. A rhai sydd wedi cael ei magu ar ei lwydr Cristnogol ac mae yna rhyw gyfnod yn dod mewn bywyd, chi'n dechrau meddwl dros eich hunan. A chi'n gwybod goblygiadau hyn hefyd, chi'n gwybod wrth ddilyn y llwybr yma, mae'n lwybr anodd, mae'n lwybr unig, fyddai'n colli ffrindiau, fyddai'n colli pleserau byd. Ac chi ddim o'r siŵr mwyach, pan yn blentyn, oedd e ddim yn broblem, o'ch chi'n mynd colli mas gymaint, o nawr chi'n tyfu lan, mae'n broblem. Ac mae'r frwydr yn mynd ymlaen, a falle nawr chi'n cwestiynu, ai hon yw yr unig ffordd? Ai hwn yw'r un ni'n ei ddisgwyl? Ai hwn fydd yr un byddwn ni'n atebol ger ei fronau? Falle amryw ffyrdd i chi'n gallu gofyn yr un cwestiwn. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Cadarnhad eglur. Y bedwaredd adnod. Gwrandewch ar hwn. Os ych chi'n gofyn i ni pam i ni'n gallu dweud mae dyma'r unig ffordd, y gwir ffordd. Mae dyma yw yr efengil ac nad oes na fengil arall, nad oes na le i drafod, nad oes na le i ddweud bod gan bawb rhywbeth i'w gynnig. Na, un ffordd sydd, un gwir grefydd sydd, ac ar sail beth? Wel, ar sail y cadarnhad eglur yma. Gwrandewch ar eiriau'r Iesu ei hun adnod 4. Ar Iesu atebodd ac y ddywedodd wrthynt, ewch a mynegwch i Ioan y pethau a gliwch ac a welwch. Ymateb, dyna i chi ddechrau. Na chi ymateb ardderchog. Mae'n anfon yn ôl gan ddweud, adroddwch yr hyn yr ydych wedi weld a'i glywed. Does dim i gwell nag os. I gallu mynd nôl a dweud wrth i ni wedi ei weld. Does dim amheuaeth felly. I ni wedi gweld a'n llyged yn hunan.
I ni'n llygad dystio, nid ail law yw'r hyn i ni wedi weld na'i glywed, i ni wedi brofi fe drostom ni'n hunan. I ni wedi gweld yr hyn sydd wedi cael ei ddweud amdano. I ni wedi clywed yr hyn sydd wedi cael ei ddweud amdano. Ac i ni wedi profi fe drostom ni ein hunan. Yn gallu tystio mai gwir yw'r adroddiadau. Ac wrth gyfeirio at yr hyn a wnaeth yn ei weithredoedd a'i ddysgeidiaeth a'r Iesu atebodd ac ydwedodd ewch na mynegwch i Ioan y pethau a glywch ac awelwch. Nawr, dyfyna Eseia. Roedd yr Iesu'n gwybod y byddai Ioan Fedyddiwr a'i ddilynwyr yn gyfarwydd a'r math o eiriau yr oedd y nesaf yn mynd i ynganu. Roedd yn gwybod y byddant yn deall yr arwydd o cad y dyfynu. Mae cyfeiriad ato fel y Meseia ydoedd. Mi fyddai'r Iesu yn gwybod wrth anfon disgyblion yr Ioan yn ôl. I chi wedi gweld, i chi wedi clywed. Ond y geiriau nesaf mae mor bwysig. Mi fyddai'n amlwg bod yr Iesu yn dweud mae'r rhain, y geiriau yma yng nganodd Eseia yn disgrifio'r Meseia. A dyma pethau chi wedi gweld a'i glywed yno fi. Felly mae'n ateb mewn modd tyner ond yw yn atgoffa nhw'n ofalus drwy ddweud, dyma be mae'n dweud, fi yw yr un y mae Eseia yn ei ddisgrifio. Grandewch. Grandewch ar adnod 5 a 6 o Eseia pennod 35. Yna yr agorir llygaid y deillion, a chlistiau y byddarion agorir, yna llama y clof fel hydd, ac y can tafod y midan canis dyfroedd y dir allan yn yr anialwch, ac afonydd yn y dyfeithwch. Nawr wrth gwrs, pan mi fydde yr Iesu wedi dweud y geiriau hynny, yn cyfeirio at yr hyn yr oedd Eseia wedi ddweud, mi fydde fe'n gwbl amlwg beth yr oedd yn ei ddweud. Mi roedd yr Iesu yn atgoffa nhw'n dyner iawn. Peidiwch â camsyniad, peidiwch â meddwl mae neb arall yw e. Achos dyma beth mae'r Iesu'n ei ddweud. Grandewch ar y geiriau yma, y deillion, beth adnod, mae'r deillion yn gweled eilwaith, a'r cloffion yn rhodio, a'r cleifion gwahanol wedi glanhau, a'r byddariad yn clywed, y mae'r meirw yn cyfodi, a'r tlodion yn cael pregethu yr efengil iddynt. Mae'n anhygoel. Mae'r geiriau yna yn disgrifio'n union beth oedd Eseia wedi dweud. Ac yr oedd yr Iesu'n gwybod mi fydde Ioan, mi fydde fe'n gwybod, ond mi fydde'r disgyblion, mi fydde wedi canu cloch yn syth. Wrth gwrs fi yw e. Dwi wedi cyflawni gymaint o proffwydoliaethau, ond yn union beth sydd wedi cael ei ddisgrifio am fy mywyd i o'r pethau dwi wedi wneud. Fe ddigwyddodd hyn oll a mwy. Bendithion ar fendithion, arwyddion o nerth a phwer yr holl alluog. Proffwydwyd y byddai'r Meseia yn gwneud yr rhyfeddodau yma, a dyna beth ddigwyddodd. Roedd yn arwydd pendant mai hwn yr Iesu oedd y Meseia. Os ych chi'n cwestiynu, os ych chi'n gofyn ar sail beth, edrychwch ar air Duw. Mae gair Duw yn ddatganiad o Genesis hyd at Guddiad. Mae Iesu yw mab Duw. Does dim ffordd o osgoi hyn, mae'n amhosibl. Dwi ddim yn bosib i'r Iesu fod yn neb ond yn fab Duw a'r Meseia. Dwi ddim yn bosib. Ac yna pan i chi'n meddwl am y gweithredoedd ei hun, nid yn unig y cyflawniad o'r proffwydoliaethau, mae'r Iesu yn rhoi hwb bach tyner i'r disgyblion. Chi'n gwybod yr Hen Testament. Edrychwch ar beth dwi wedi wneud, ac maen nhw'n dod llaw yn llaw. Maen nhw'n gadarnhad. Mae fi yw'r un mae'r proffwydi yn ei ddisgrifio. Wrth gwrs, allwn ni ddyfynu yna, na i ddyfynu sawl adnod i chi nawr. Achos dyna beth ddigwyddodd, mae'r Iesu'n dweud yr pethau gwirthiau yr oedd e wedi wneud, ac mae Eseia wedi cannoedd o flynyddoedd ynghynt wedi dweud y byddai fy'n ei wneud nhw. A beth ddigwyddodd? Mathew 8:3. A'r Iesu a stynodd ei law ac a gyffyrddodd ag ef gan ddywedyd mynaf glan heier di ac yn y fan ei wahanglwyf a lanhawd. Mae'n iachau'r gwahanglwyf. Dywedwyd byddai'r Iesu'n wneud hynny a fe wnaeth e. Mathew 9:2 ac gwele a hwy a ddygasad at o wr claf o'r parlus yn gorwedd mewn gwely. Mae'r Iesu'n gweled ei ffydd hwy a ddywedodd wrth y claf o'r parlus. Ha fab, cymer gysur, maddeiwyd i ti dy bechodau. Mae'n iachau'r claf o'r parlus. Dywedwyd byddai'n gwneud pethau felly ac fe wnaeth e.
Mathew 9:18, tra roedd y fe yn dywedyd hyn wrthynt weledaeth rhywbennaeth ac ei hyddolodd ef gan ddywedyd, bu farw fy merch yr awr hon, eith'r tyred y gosod y law arni, a byw fydd hi. Yr oedd yn gallu gwneud hynny hefyd yn dod ar meirw nôl yn fyw. Mathew 9:30, a'i llygaid a agorwyd ar Iesu a'r chmynodd iddynt trwy fygwth gan ddywedyd gwelwch na sgwypo neb, yr oedd yn gwneud i'r dall weld. Yr oedd yr proffwydi di proffwydo y byddai Meseia yn gallu gwneud y pethau yma. Ac fe wnaeth nhw. Mae yna llygad dystion i hyn i'r Iesu wneud y pethau yma. Marc 7:33 ymlaen, ac wedi iddo ei gymeryd efo'r neilltu allan o'r dyrfa fe ystynnodd ei fysedd yn ei glistiau ef, ac wedi iddo boeri fe gyffyrddodd a'i dafod ef, a chan edrych tu arnef fe ochneidiod, ac a ddywedodd wrtho, effatha, hynny yw, ymagor, ac yn ebrwyd ei glistiau ef a agorwyd, a'r hwy mei dafod a ddatodwyd, ac fe lefarodd yn eglur. Gafodd ei glywed eto ac yn gallu siarad eto. Lyc 7:15, a'r marw o gyfododd yn ei eistedd ac a ddechreuodd lefaru ac fe a'i rhoddus i'w fam. Wel, dyna pam. I ni'n gallu dweud mae'r Iesu yw'r ffordd, yr unig ffordd. Yr oedd e'n gyflawniad gwirthiol o'r proffwydoliaethau. Fe wnaeth hyn dywedwyd y byddai yn ei wneud, ac nawr mae'r Iesu'n atgoffa nhw. I chi wedi gweld i chi wedi glywed i chi'n llygad dystio, nid yn ail law nawr, i chi wedi brofi fe, i chi wedi gallu mynd nôl nawr a dweud, i ni'n gallu tystio, mae hwn yw'r Meseia. Chos dro ar ôl tro cafwyd sel oddi fri. Mae hwn oedd mab Duw y Meseia. Na ni'n gwybod, ni newydd gofio'r adeg y Pasg ar atgyfodiad, a ni'n gwybod yn yr atgyfodiad oedd y sel. A mwyaf oll, hwn yw mab Duw, hwn yw y Meseia, yr oedd hwn yn ddiw. Fe atgyfodwyd efo'r bedd yn fuddugoliaethus, ysgynnodd i'r neb. Na ni'n gwybod bod hynny wir hefyd. Mae yna gymaint yn y Beibl sydd yn gweiddi allan. Dyma yw yr unig ffordd. Chi sydd yn eistedd lawr yn ame ac yn cwestiynu. I ni ar un lefel yn gallu deall achos i ni gyd wedi bod yna. Ond yna'n dyner iawn i ni'n dweud wrthoch chi. Mae'r prawf yno. Mae i'r Iesu yn dweud fi yw'r Meseia, fi yw mab Duw. Dyna fendith gafodd disgyblion Ioan i glywed a gweld yr Iesu. I allu adrodd nôl am yr hyn oll a ddigwyddodd. Ond hefyd mae yna ran arall o'r proffwydoliaethau sydd wedi cael ei gyflawni. Eseia 61:1, gwrandewch ar hyn. Ysbryd yr arglwydd Dduw sydd arnaf, oherwydd yr arglwydd am heneiniodd i efengylu i'r rhai llariaidd, ac efe am hanfonodd i rwymo rhai ysig, ei calon, i gyhoeddi rhyddid i'r ceithion, ac agoriad carchar i'r rhai sydd yn rhwym. O fe gyflawnodd hwn hefyd. Ond nid yma oedd y pinnacle fe betai, ond nid yma'r pwrpas y dath e. Dyma y dath e i wneud, i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth, yr efengyl, ffordd achubiaeth. Sut gall dyn ddod yn Gristion? Sut gall un eto feddu bywyd trygwyddol? Am newyddion i'w roi, mae hwn yr Iesu yn pregethu ffordd iachawdwriaeth i'r tlawd, i'r llwythog, i'r blinderog. Mae trwy'r Iesu yn unig gellir cael heddwch a Duw. Dyna beth oedd i bwrpas y dod. Fe ddath ei ddangos trigaredd, fe nath e gwirthio, fe ategodd hyn y ffaith mae fe oedd mab Duw. Ond fe ddath ei bregethu ond do. Fe mheneiniodd i efengylu i'r llariaeth. Dyma pam y dath e. I bregethu ffordd iachawdwriaeth i'r gwan, i'r llwythog, y blinderog. Iddo ef gyflawni'r hyn oll sydd angen ar gyfer ei heneidiau nhw. Dyna beth ddath ei bregethu. Fe ddath yr Iesu i ddangos dwi wedi dod i wneud popeth sydd ei hangen ar gyfer eich enaid chi. Does dim byd i chi'n gallu wneud dros eich enaid, ond dwi wedi dod i'r pwrpas. Dyma yw neges fy mhregethu fi. Dyma'r neges yr efengylu. Dwi wedi dod i achub dyn, eog ddyn. Dwi wedi dod i dalu'r pris, dyna pam y dath e, i fodloni gofynion y tad, i gadw'r gyfraith yn eich lle, am newyddion i'r tlodion mewn ysbryd. I'r sawl sydd wedi gweld ei pechod, i'r sawl sydd yn anobeithiol oherwydd natur pechodurus eu celonau. Yr rhai sydd wedi bod ar y gyhoeddiad o bechod, sydd wedi gweld gwacter bywyd, sydd yn teimlo'r eogrwydd o'r bryntni sydd yn eu celonau nhw, a'i gweithredoedd nhw, a'i geiriau nhw.
A'i dymuniadau nhw, maen nhw wedi gweld mae'r eogrwydd fel mynyddoedd byd yn pwyso'n drwm ar eu heneidau nhw, ac maen nhw'n dod yn llwythog ac yn flinderog, ac yna'n clywed neges yr Efengyl, i glywed y newyddion da o lawenydd mawr, fod yr Iesu wedi dod i'r pwrpas yma, i fod wedi wneud y cyfan yn ein lle ni. Mae e'n cynnig i ni ei berffeithrwydd ef, ac mae e'n dweud, dwi'n cymryd eich cosb ar y groes. Dyna'r pam y dath e. Fe ath e'r groes ein mwy ni. Fel mae Pantycelyn yn dweud, fe roes ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd goron ddrain. Pam? Mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn fel hyfryd liain maen. Dyna pam y dath e. Dyna oedd yr efengylu yma. Dyma be mae Eseia'n dweud. Ysbryd yr arglwydd ddew sydd arnaf oherwydd yr arglwydd am heneiniodd i beth? I efengylu yr rhai llariaidd. Efe am hanfonodd i beth? I rwymo yr rhai ysig eu calon, i gyhoeddi rhyddid i'r ceithion, ac agoriad carchar i'r rhai sydd yn rhwym. Dyna pam dwi wedi dod. A dyma be mae'n gallu tystio i ddilynwyr Ioan Fedyddiwr, i chi wedi cael gweld. Dwi wedi cyflawni yr hyn oll. I chi wedi gweld y gweithredoedd, chi wedi clywed am y gwirthiau sydd wedi digwydd, ond i chi wedi gweld y neges o'r Efengyl dwi'n ei chyhoeddi. Yma ein cyflawniad o'r hyn yr oedd Eseia'n dweud, ie, fi yw'r Meseia. Dyna be mae'n dweud. Fi yw mab Duw, dwi wedi dod. Ac mae'n dweud wrthyn nhw mewn ffordd tyner, mewn ffordd caredig. Wel, yn olaf yn drydydd, Cofleidio Crist, adnod 6. Gwrandewch ar y geiriau yma. A dedwydd yw'r hwn, ni rwystrir yno fi. O, mor wir yw'r geiriau hynny. Dedwydd yw'r hwn, ni rwystrir yno fi. Am ddedwyddwch yr enaid. Dedwyddwch i fedru cysgu yn y nos. Gai ofyn i chi, ydych chi gallu cysgu yn y nos? Salm 4 adnod 8 ydy hwn yn wir. Mewn heddwch hefyd y gorweddaf ac yr hinaf, canis ti arglwydd yn unig a wneu i mi drigo mewn diogelwch. Oeddi hwnna'n rhywbeth i chi'n gallu tystio ddo? Oeddi hwnna'n ddedwyddwch i chi wedi brofi? Mewn heddwch hefyd y gorweddaf ac yr hinaf? Canis ti arglwydd yn unig? Dych chi'n mynd pwyso neb arall? Ti arglwydd yn unig a wneu i mi drigo mewn diogelwch. Bod eich enaid yn saff yng Nghrist. I chi'n ddedwydd. Y sawl sydd wedi dod yn llwythog at droed y groes. Rhain yw yr rhai sydd yn gallu huno, yn gwybod fod eu heneidiau yn ddiogel yn nwylo Crist. Fod y ffynon a agorwyd ar y groes o waed Crist yn llifo wedi golchi pob staen ymaith, ac nawr fod eich enaid yn wynach na'r eira. Hynny yw, nid yw'r rhain wedi eu tramgwyddo gan neges y groes. Dyna'r rhai sydd yn ddedwydd. Yr rhai sydd yn ddedwydd yw'r rhai ni rwystrir yno fi. Dyn nhw ddim wedi rwystro. Dyn nhw ddim wedi tramgwyddo gan neges Crist. Yma nhw wedi cofleidio Crist. Y sawl sydd wedi rhwystro a phopeth yn ymwneud â Crist, yr rheina sydd yn cael ei rhwystro. Mae yna broblem ganddynt yn does. Ond nid yw'n wir o lawer sydd yn gwrando fod neges yr Efengyl yn rwystyr i chi. Falle bod rhywun sy'n gwrando nawr, mae e dal yn rwystyr i chi. Yr holl dystiolaeth ddiamheuol sydd yno, mae e'n rwystyr i chi. Chi ddim yn gallu deall sut gall un gwneud y dall i weld a'r byddar i glywed a codi'r meirw yn fyw. Chi ddim yn gallu weld e. Dwi'n ddim yn wyddonol, does dim gwyddonol yn profi'r peth i chi'n meddwl, ac felly na, dwi'n ddim yn bosib. Ac mae'n rwystyr i chi. Dramgwydd, mae'n achos i chi faglu. Falle i'r rhai bod neges yr Efengyl yn wrthwynebus. Falle chi'n ei gesau e hyd yn oed. I'r Iddewon ar y pryd, roedden nhw'n flin oherwydd cefndir yr Iesu. Roedden nhw wedi gwrthod yr Iesu fel y Meseia oherwydd ei gefndir e, ei enedigedd e, ac yna ei fagwraeth e, ei blentyndod e, ac yna ei addysg e. Doedden nhw ddim yn credu fod ei addysg e yn ddigon da. I gallu bod y Meseia, mwyn bod y Meseia i arwain Israel, o nerth i nerth, o disgwyl cael rhywun oedd yn llawn addysg, magwraeth arbennig, ddim yn cael ei enni'n dlawd.
Doedd hwnna ddim yn ddigonol, ddim yn fab I sair o bob un. Doedd yr Iddewon ddim eisiau Meseia fel yna, dim dyna un o'n nhw'n I ddisgwyl. Yr oedden nhw'n anhapus ar math o bobl. Yr oedd yr Iesu'n ymwneud â hwy. Pan oedd yr Iesu yn delio gyda publicanod a pob math o bobl, pechaderus, brwnt, anfoesol. Na, nid dyna Meseia roedd e'n dramgwydd iddyn nhw. Roedden nhw'n bobl dda, bobl grefyddol. Capelwyr, allech chi ddweud, yn ein byd Cymreig ni. O, nid un fel hyn roedden nhw eisiau, fel yr Iesu. Mi fydd yr rhai wedi I tramgwyddo a'i athrawiaeth e. O, roedd ei athrawiaeth e'n fain tramgwydd. Yr oedd caledwch a wynebau ei ddisgyblion yn ddigon I beri lawer droi cefn arno. Mi fydda yna rhai pethau nhw wedi dod ac yn derbyn yr malgwraeth a'r addysg a'r holl beth yna, ond yna'n gwrando ar athrawiaeth yr Iesu. A'r caledwch bydda'n gwynebu disgyblion yr Iesu, bydda hynny'n ddigon iddyn nhw droi cefn. Ond ydyw yn dal yn wir. Mae rhi mor berthnasol heddi a phan ynganodd yr arglwydd Iesu Grist y geiriau hyn y tro cyntaf. O, nid yw'n wir, mae yna lawer sydd yn fodlon mynychioed faon. Ac efallai yn fodlon gwneud hyn am flynyddoedd. Chi'n gwybod fe, efallai fel plant yn dod i'r capel ac yna ni harddegau yn dal yn dod i'r capel. Ac wrth gwrs, mae'n dibynnol pa fath o gapel yw e, ac os ydy'r capel yn fodlon I chi byw bywyd gwbl bydol ac yn hybu bydolrwydd ac adloniant mewn addoliad, yna mae'n ddigon hawdd cael proffes felly yn diwe. Chi'n gallu cael yr yswiriant bod chi'n mynd I gapel a cael mwynhau pechod a bydolrwydd, a does dim byd wedi digwydd, falle bod proffes wedi digwydd, ond dyna I gyd. Ond mae yna rai efallai sydd yn mynychu lle mae'r neges yr efengil yn cael ei phregethu'n ffyddlon. Ac yn fodlon dod, ddim yn deall falle'r llawn neges yr efengil, ond gyfodlon dod am gyfnod. Am blynyddoedd, ac falle'n dod i'w harddegau, ac falle'n bellach hyd yn oed mewn ambell I achlysur. Ond yna, mae yna ddydd yn dod pan mae yna alwad arnoch chi gyfri'r gost. A nawr mae rhaid chi weitho'r peth mas. I weld beth yw eich blaenoriaethau chi. I weld a yw Crist yn bopeth I chi. A nawr mae'r gost yn mynd yn ormod. Bod rhaid chi sefyll. Ac I ddangos eich bod chi wedi deall. Ond mor aml, ond nid yw e? Mae'n peri poen. Mae'r gost yn ormod I chi. Ac efallai mae tro cyntaf yn deall rhywbeth o'r neges. O'r blaen wedi deall peth ond ddim yn llwyr, ond o'r diwedd wedi deall beth yw gwir grefydd, beth yw gwir ffydd, beth yw gwir ymddiriedeth yng Nghris, ac fod gwirth yn digwydd, ac fod dod o dywyllwch I oleuni o farwolaeth I fywyd, ac fod ymwahanu o'i gwyddorion y byd. A pan I chi'n clywed chi'n gweld bod y disgwyliadau yn ormod. Ac nawr mae'r efengil yn achos o fain tramgwydd I chi. Y mae yn rwystyr I chi. Y mae yn broblem I chi. Falle bod chi ddim yn galw yr efengil yn broblem I chi, falle'r pregethwr yw'r broblem. Y capel yw'r broblem. Dyna gan amla beth sy'n digwydd. Sawl gwaith o'r pwlpid I chi'n gweld ymateb. Tra'n pregethu. Mae yn fater o dor calon yn y pwlpid. I chi'n pregethu ac I chi'n gweld yr ymateb yn dod fel petai'r geiniog yn syrthio i'w le yn ystod y bregeth. Efallai am y tro cyntaf bod nhw wedi gwir wrando ac yn ansylweddoli dyna am beth I chi'n pregethu. Dyna'r neges I chi'n ei ddweud. I chi'n disgwyl I ni roi hwn I fyny. Chi'n disgwyl I ni garu'r pethau yma. Chi'n disgwyl I ni amddifadu'n hunan o hwn. Ac mae fel petai'r geiniog yn syrthio i'w le ac mae'r atgasedd yn amlwg ar ei hwynebau. A mae'n digwydd felly, ond dim bob tro felly, falle mae'r rhai yn ei cuddio fe, ond I chi'n clywed ar ôl bod yna gwyno diryd I bod am y neges, am y bregeth, feirniadu, teulu'n dod ynghyd efallai. Ac I chi'n gwybod, I chi'n clywed falle rhywsut rhywun yn dweud, wel, roedd yn fater trist, dwi wedi clywed bod nhw wedi dweud hyn a hyn. Ac mae'r gost yn ormod, dyn nhw ddim eisiau fe. Ac yn aml iawn dyna fe, maen nhw'n dweud, dwi ddim yn dod to, dwi ddim yn gwrando ar hwnna to, ta beth. Falle bod y pregethwr wedi taro rhyw nerf yn rhywle. Falle'r ymwybyddiaeth o'r hyn yr ydym yn ei ddweud o'r diwedd yn profi'n ormod. Falle pwysau'r byd yn ormod iddyn nhw. Pwysau cyfeillion yn ormod iddyn nhw.
Falle bod meddwl am gorfod rhoi'r sil cyfan, bob sil. Cwr gweddi, cwr pobl ifanc, na, dwi ddim eisiau rhoi y fath amser. Does gen i ddim yr amser hynny i'w rhoi. Dwi ddim eisiau colli allan gyda fy ffrindiau, ac felly mae e'n dangos ei hun, ac maes o law, maen nhw'n diflannu, ac falle ni'n gweld mewn flynyddoedd. Sawl un ni'n gallu adrodd hanes felly iddynt. Sawl un allan ni ddweud, dwi'n cofio gweld nhw 10 mlynedd, 20 mlynedd, 30, 40 mlynedd yn ôl falle. Meddwl am un neu ddau nawr, 40 mlynedd yn ôl. Yn cofio gweld nhw yn flaenllaw iawn, ond yna'r byd yn cael gafel. Cyfri'r gost yn ormod. Yr efengil yn achosi poendod iddyn nhw. Y gwir efengil hynny yw, dod dim ots am yr efengil arall, yr un modern, ond pan mae'r neges y gwir efengil yn dod yn ôl, ac maen nhw'n ei ddeall, mae llygad yn cael ei hagor mymryn, a maen nhw'n ei weld, mae'n achos tramgwydd, mae'n rwystyr iddyn nhw, ac maen nhw'n troi cefn. Ond sylwch hwn, dyma be mae Iesu Grist yn dweud, ac mae hwn mor wir. Dedwydd yw'r hwn, ni rwystrir yno fi. Dyna ddedwydd i chi, os nad ydych chi'n gweld tramgwydd yng Nghrist. Yn ei enedigaeth, yn ei blentyndod, yn ei weinidogaeth, yn ei wirthiau, yn ei athrawiaeth, yn ei efengil, yn y groes, yn yr atgyfodiad. I chi ddim yn wesu Iesu Grist yn llwyr a'r cyfan amdano, ac yna pan i chi'n dod o dywyllwch chi o lein i chi'n gweld, dwi eisiau di farhau o fy mechod o'n fy meddolrwydd i, a dwi ddim yn rwystyr i chi, dwi ddim yn faich i chi troi o beth yr byd, ac i chi'n pwyso'n llwyr ar Grist. A be mae Iesu Grist yn dweud, dedwydd i chi? Ac mae mor wir ond dwi mewn heddwch hefyd y gorweddaf, mae yna heddwch na wyr y byd amdano. Dyma beth sy'n wir o'r Cristion, mae'n ddedwyddwch calon. Pan i chi ddim yn cael eich rhwystro yn yr arglwydd Iesu Grist, mae Iesu Grist yn bopeth i chi. Na fyddwch chi'n dod ato. Chi sydd falle wedi bod yn cwestiynu ac yn ymholi, ac yn ame falle, ac yn ystyried camu i'r byd. Ystyriwch to, gweddiwch ar ei ddiw drwy gyrhau wrth i chi. Galwch arno i agor llygaid eich ened i weld y pethau yma'n glir, i weld eich pechod ac i weld mawredd Iesu Grist ei hun, ac iddo arwain eich troed at droed y groes, at y ffynon, lle mae modd cael eich golchi'n wynach na'r eira, lle mae modd cael maddeuant pechodau, lle mae'n cymryd eich pechod ac yn ei hoelio fe i'r groes, ac na fydd rhaid i chi sefyll yn atebol am eich pechod, byth eto gan fod yr Iesu wedi gosbyn eich lle. Na fyddwch chi'n dod at Grist, ac y gellir dweud amdano chi, dedwydd yw'r hwn, ni rwystrir yno fi. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.